di Belanda. in Nederland, Dan waktu itu Tuhan bicara pada saya. sprak God tot mij. 2 hari nanti setelah ini kamu Dat- harus ke rumahnya. Over 2 dagen moet je hun huis bezoeken, zei God Saya tegen datang ke mij. keluarga Handoyo di Brugge. En ik kwam naar familie Handoyo die in Brugge verbleef. Mereka cerita En zij vertelde mij bahwa waktu kecil, dat toen ze klein maksud waren, saya waktu itu, of ya, toen der tijd, setiap jam 2 pagi, werd er elke 2 uur 's nachts Michael bangun dan menangis. werd Michael wakker en moest hij huilen. Dan maaf kata, ngompol. En hij plaste zelfs in zijn broek. Iya, itu nggak tahu kenapa katanya. En ze wisten niet waarom dat gebeurde. Tadi jam 2 pagi, besok, jadi 2 hari kemudian setelah mereka di Belanda, 2 dagen nadat ik ze ontmoet Zij had in datang ke Nederland, rumah kwam ik mereka. naar hun huis. dan saya masuk di ruang tamu, En ik kwam in de woonkamer tiba-tiba en Roh opeens Kudus melihatkan kepada saya, liet de Heilige Geest mij zien ada 2 setan, dat er 2 duivels waren. satu dalam guci ini, satu di guci yang di kanan. 1 in de linkervaas en 1 in de andere vaas, in de Ada rechtervaas. setan di sini. En ik dia zat bilang. echt, waarom zitten hier demonen? Dan Matius 12:29 bilang, Matthäus 12, 12, 29. vers 29 Ja. zegt: Bagaimana merebut rumah orang kuat hoe kunnen we het huis van een sterke man kalau veroveren orang kuatnya nggak diikat lebih dulu? als die sterke man niet eerst wordt Saya vastgebonden? ikat dalam nama Dus Tuhan ik Yesus. bond hem vast in de naam van Iblis kau nggak boleh Jezus. ganggu keluarga ini. Duivel, lagi. je mag deze familie niet verstoren. Dan akhirnya kami bertemu En toen kwamen we dengan Pak samen Handoyo dan Ibu. met broeder Handoyo en zijn vrouw, Ya, Ibu Mika almarhum. zuster Weile, zuster Mieke. Ya. Dan Ibu Mika bilang, En ze zei tegen mama mij, dari Michael, de moeder van Michael, tadi malam dia bilang, gisteravond saya hampir dicekik. voelde ik me bijna gekild worden Ya, dengan setan itu. door die Kata, demonen. ada setan pakai topi putih, Met zo'n witte hoed hadden ze op, baju putih, witte kleden. tapi bawa tombak, Maar trisula, maar een soort van zwaard of Ja. speer hadden ze mee. dan menakutkan saya. Het was heel erg beangstigend voor mij. Waktu dia datang, dia En bilang, toen ze kwamen, saya takut, was ik zo saya bang. pegang-pegang, saya pukul suami En saya. ik sloeg mijn man wakker. Bangun, bangun. Van word wakker, word wakker. Tapi nggak bangun Maar hij juga werd katanya. niet wakker. Ya, itu memang kelebihan laki-laki. Dat is de Ja. pluspunten van een man. Kalau tidur di sebelah istri aman seluruhnya. Als hij naast zijn vrouw ligt, dan voelt hij zich altijd veilig. Dan apa yang terjadi? Dus wat saudara? gebeurde er, broeders en zusters? Tiba-tiba Opeens, Ibu Mika bilang, zuster Mieke zei, dalam keadaan itu in die dia tijden ingat nama Yesus. herinnerde zich de naam van Dia Jezus. panggil En Yesus. ze riep Jezus. Maka 2 setan itu lompat En toen vlogen of sprongen die demonen masuk ke dalam 2 guci in die 2 vazen die er yang di stonden. ruang tamu. Die in de woonkamer stonden. Saya berkata pada ibu En ini, ik zei tegen deze mevrouw, Betul. dat klopt. tadi saya datang, Want toen ik kwam Roh Kudus net, kasih lihat liet de Heilige Geest me zien ada 2 setan di dat er sini. 2 demonen daar Ya. zaten. Dan lagi jongkok lagi di En sini. zitten daar ook nog gehurkt Dan daar mereka nggak zo. boleh ada di sini. En ze mogen hier niet Karena zijn. kalian sudah percaya Want Yesus jullie sebagai geloven Tuhan al in Jezus als de jullie dan juru Heer selamat. en jullie redder. Dan akhirnya kami berdoa En toen bersama. baden we samen. Masih banyak cerita yang lain Pak Ik Ando heb nog ya. heel veel andere verhalen, toch broeder Dan mulai Andrea? hari itu En sinds die dag Michael nggak bangun dan nggak ngompol lagi. hoefde Michael nooit meer wakker te schrikken en plaste hij ook nooit meer in zijn broek. Oh, boleh tepuk Ja, tangan daar juga mag wel een boleh, applausje ya. voor gegeven worden hoor. Halleluja. Halleluja. Itu sebabnya Daarom, Michael dan Marhensia Michael ya, en Marhensia menuliskan di kartu undangan hebben ze op de uitnodiging yaitu geschreven, Pengkhotbah 3 ayat 11. Prediker 3 vers 11. Ya, Tuhan God membuat segala sesuatu indah pada waktunya. maakt alle dingen mooi op zijn tijd. Jadi, ya, Dus- Michael yang akan menjadi pemimpin keluarga Michael als leider van het gezin telah dialatih, telah diajar oleh kedua orang tuanya, is al geleerd door beide van zijn ouders. yaitu kita mesti ingat Tuhan. We moeten ons altijd herinneren aan God. Dan memang Tuhan Want inderdaad, God yang membuat segalanya jadi indah maakt alles mooi. dalam rumah tangga In het Handoyo. huisgezin van Handoyo. Puji Tuhan untuk hal Prijs de itu. Heer voor dat. Dan saya baru ketemu dengan keluarga Karim, En toen heb Pak ik Teddy dan Ibu. broeder Teddy en zijn vrouw, de familie Karim, ontmoet. Dan langsung ketemu waktu masuk minta lagi ya. Ik had hen ontmoet toen ze elkaar gingen verloven. Dan saya ketemu Bapak Pendeta Hendra. En toen had ik de pastor Hendra ontmoet. Dan Bapak Hendra cerita En hij vertelde mij bagaimana pertobatan dari Bapak Teddy. hoe de bekering van broeder Teddy ging. Dan Pak Teddy tadi pagi bercerita pada En saya. vanochtend vertelde hij het aan mij. Saya ini lama ndak tobat-tobat Hij katanya. zei, ik ben al heel lang niet bekeerd. Ik raakte niet bekeerd. Tapi
Iya, istri tetap Maar percaya. mijn vrouw bleef Tetap geloven. mendoakan. Ze bleef voor me bidden. Tapi yang luar biasa, En wat buitengewoon Pak Teddy is, cerita, is broeder Teddy vertelde ya, kalau mij bukan Tuhan, dat als het niet door de tak Heer mungkin was, anak-anak bisa seperti ini. waren mijn kinderen Iya. nooit zo geworden. Dan tak mungkin bisa bangkit dari krisis. En dan waren Iya. ze nooit uit de crisis op kunnen staan. Jadi itu sebabnya En daarom mereka duduk berdua di sini zitten ze hier beiden untuk berkata, om te zeggen, kita mulai dengan Tuhan. wij beginnen met de Heer. Karena Tuhan Omdat God, telah membuktikan semuanya Hij alles heeft dalam bewezen keluarga orang tua. in de familie van mijn ouders. Bagaimana kalau kita tepuk tangan buat Kunnen Tuhan we daar kita? misschien een applaus voor geven voor onze God? Puji Tuhan. Prijs Ya. de Heer. Dan itu sebabnya En daarom saya kutip satu ayat wil ik een vers citeren. untuk menghubungkan dengan Pengkhotbah 3 ayat 11. En dat wil ik graag in verband zetten met Prediker 3 vers 11. Dalam 2 Samuel 23 In 2 Samuel 23 ayat yang kelima. vers 5. Ini tulisan, En Ja. wat hier staat, ini kata-kata deze ya, woorden diucapkan oleh Raja Daud. werd gezegd door koning David. Artinya Wat betekent orang yang dat? sukses. Iemand die succesvol Dan was. saya percaya En ik geloof bahwa mereka dua, dat zij met z'n kalau tweeën, mereka utamakan Tuhan, als zij God voornaamste plaats mereka akan geven, sukses dalam rumah tangga. ze succesvol zullen zijn in hun huisgezin. Kata sukses En het woord di succes dunia op de wereld sering digambarkan dengan finansial. wordt vaak gemeten met financiën. Padahal uang Terwijl geld bukan segalanya. niet alles is. Dengan uang Want met geld kita bisa beli rumah, kunnen we een huis kopen. tapi tidak bisa beli at home. Maar het gevoel van thuis voelen, dat kan niet met geld gekocht Saya worden. ketemu beberapa orang di Jakarta, Ik heb een aantal mensen ontmoet in Jakarta. ya ruang tamu sama dapur udah jauhnya luar biasa. De woonkamer en keuken zijn zo ver uit elkaar. Sampai suami istri pun kalau ngobrol terpaksa lewat telepon Dus als man en vrouw willen praten, moeten ze elkaar gaan bellen. dan tidak menikmati hidupnya Maar ze rumah. kunnen niet genieten van het huis en hun leven in hun huis. Dengan uang En met geld memang kita bisa beli makanan, kunnen we eten kopen. tapi kenikmatan Maar genot datang dari Tuhan. komt van de Heer. Kalau ada Tuhan, Als God er is, makan apa aja bisa enak. maakt het niet uit wat we eten, dan is alles Tapi kalau lekker. nggak ada Tuhan, Maar als God er niet is, Wah. wauw. steak Kobe bisa rasa Dan sandal kan swallow. Kobe steak gewoon smaken als een slipper. Nggak nikmat sama We sekali. kunnen dan niet genieten. Dengan uang Met geld kita bisa pergi kemana-mana. kunnen we overal naartoe gaan. Tapi tidak pernah uang membawa kita ke sorga. Maar geld neemt ons niet mee de hemel in. Karena hanya Yesus yang bisa Want bawa kita alleen ke Jezus sorga. kan ons meenemen. Itu saya baca saja. Daarom zal ik het even lezen. Inilah kata-kata dari orang sukses. Dit zijn woorden van een succesvol persoon. Bukan hanya dalam hal keuangan, Niet alleen in financiën, tapi dalam rumah tangga maar ook in zijn gezin. dan dalam hidupnya sehari-hari. En in zijn dagelijks leven. 2 Samuel 23 ayat 5. 2 Samuel 23 vers Bukankah 5. seperti itu keluargaku di hadapan Allah? Maar niet alzo mijn huis bij God. Sebab ia menegakkan bagiku suatu perjanjian kekal. Toch heeft hij mij een eeuwig verbond gegeven. Teratur dalam segala-galanya. Geordend in alles Terjamin. en verzekerd, Kata Daud. zegt David. Sebab segala keselamatanku dan Want- segala kesukaanku bukankah dia yang menumbuhkannya. Want al mijn heil en alle welbehagen, zou hij die niet laten uitsproeien? Amin. Amen. Saudara, ini luar biasa. Dit is buitengewoon, broeders Ya, en zusters. khususnya Michael dan In Marhensia. het bijzonder voor Ja. Michael en Marhensia. Waktu saya berdoa, Toen ik bad, Tuhan kasih ayat ini. gaf God me deze Ya, vers. Ini hal yang luar Dit biasa. is iets buitengewoons. Karena hari-hari terakhir ini Want deze afgelopen dagen, dalam keluarga modern want in deze dagen in de moderne gezin, banyak orang nggak mengerti tentang dasar-dasar berkeluarga. begrijpen vele mensen niet de fundatie van een gezin stichten. Sehingga banyak keluarga menganggap Waardoor vele gezinnen beschouwen rumah tangga itu kayak rekreasi het center. gezin als een recreatiecenter. Iya, kalau perlu masuk ya masuk. Als het nodig is om binnen te gaan, dan ga ik naar binnen. Kalau sudah nggak seneng ya keluar. Als ik het niet meer leuk heb, dan ga ik weg. Itu yang terjadi pada hari-hari Dat is terakhir. wat er gebeurt afgelopen Yang dagen. kedua, En ada verder banyak keluarga zijn er ook vele gezinnen yang kurang mengerti dasar kekristenan atau dasar berumah tangga. die het fundament van een christen zijn of het fundament van een gezin stichten niet begrijpen. Rumah tangga dikira game. Ze denken dat het een spelletje is. Iya, gitu. Pertama seru katanya. Eerst is het spannend, Kalau sudah nggak seru, maar als het niet meer spannend is, cari ganti yang ja, lain. dan verander ik gewoon. Jangan seperti itu. Laat ya. dat niet zo zijn, ja toch? Selanjutnya, ya, Verder. ada banyak orang menganggap keluarga Zijn er vele mensen die gezinnen beschouwen hanya seperti bisnis. als een business, Ja. een onderneming. Waktu masuk rumah tangga, Als ze een gezin stichten, punya impian keuntungan. hebben ze dromen van Ya, winst. tapi kalau sudah nggak untung, Maar als er geen winst meer is, ya cari bisnis lain. ja, dan Ja. zoeken ze een nieuwe Cari onderneming. laki lain. Dan zoeken ze een nieuwe Cari man. wanita lain. Zoeken ze een nieuwe vrouw. Tapi
Di dalam Tuhan beda sekali. Maar in de Here is het heel anders. Khususnya Michael dan Marhensia. In het bijzonder voor Michael en Marhensia. Kalau kita baca 2 Samuel 23 ayat 5. Als we lezen in 2 Samuel 25 vers 5, Ja. 23 vers 5. Dari awalnya Vanaf het begin Tuhan membangun keluarga heeft God de gezin gesticht sebagai ikatan perjanjian. als een verbond of belofte. Ya, kalau kita baca tadi ayatnya. Als we die vers net hadden Ya, gelezen, itu ayat indah sekali. is het echt een hele mooie Iya. vers. Bukankah seperti keluargaku di hadapan Allah? Mij niet alzo mijn huis bij Dia God. menegakkan bagiku suatu perjanjian kekal. Toch heeft hij mij een eeuwig verbond Jadi gegeven. pernikahan kalian Dus jullie huwelijk itu perjanjian kekal. is een Ja. eeuwigdurende verbond. Seperti Matius 19 ayat 6. Net als Ja. Matthäus 19 vers Sing- 6. Manusia tidak boleh De membatalkan. mens kan dat niet weer scheiden. Kenapa? Kenapa dibilang kekal? Waarom wordt er voor eeuwig gezegd? Karena seperti yang kalian percayai. Zoals wat jullie geloven. Tuhan yang mempertemukan God is kalian. degene die jullie heeft samengebracht. Betapa indahnya. Hoe mooi is Kalau het suami istri percaya ini. als mannen Ja. en vrouwen echtgenoten dat Bahwa kunnen Tuhan geloven. yang Dat mempertemukan. God hen heeft samengebracht. Amin. Amen. Kedua mempelai berkata, En beide hebben mereka gezegd ingin van de kalau pas bruidspaar pemberkatan nikah, dat tijdens de huwelijksinzegening bukan mereka saja yang senang, dat zij niet alleen het leuk hebben, tapi suami istri lain disenangkan juga. maar ook alle andere echtparen. Dan keluarga-keluarga diberkati En Tuhan. dat vele gezinnen worden gezegend door de Dan Heer. selanjutnya waktu saya baca En verder toen ik dit las, pada ayat ini ya, in deze vers, bahwa pernikahan itu staat er dat adalah menggambarkan hubungan Kristus dengan jemaat. een huwelijk is eigenlijk de verbeelding van Ja. Christus met zijn Itu gemeente. sebabnya nggak bisa dipisahkan. En daarom kan dat niet gescheiden worden. Karena Kristus mati. Omdat Christus stierf. Dan itu hal yang indah buat kita semua jemaat En Tuhan. dat is zo mooi voor zijn hele gemeente. Buat kalian berdua. Voor jullie met z'n Nah, tweeën. kalau kita baca terus, En als we verder lezen, waktu saya baca ayat ini, toen ik dit las, dikatakan di sini, teratur dalam segalanya. hier wordt gezegd, geordend in alles. Jadi kalau keluarga di dalam Tuhan, Dus als een gezin in de Here wordt rumah tangga gesticht, itu akan teratur. dan zal het gezin geordend Dan zijn. Alkitab bilang, En het woord van God zegt, Efesus 5, Efeze 5, mereka sudah ikuti konseling pernikahan, ze hebben al de counseling van de huwelijk gevolgd, tapi mereka belum lulus maar ze zijn nog niet geslaagd. karena belum menjawab 58 pertanyaan. Omdat ze nog niet de Ja. 58 vragen hebben beantwoord. Kapan lulusnya? Wanneer zijn ze geslaagd? Nggak ada lulusnya. Er is geen slagen. Ini sekolah terus. Want dit is een school wat voortdurend Di blijft. rumah tangga itu sekolah terus. In een gezin zijn of Ja. een gezin stichten is een school wat nooit Boleh ophoudt. tanya papa mamamu. Je kunt dat vragen aan uw ouders. Iya toh? Pikir kalau sudah nikah 40 tahun terus kenal. Gak, belajar lagi. Ze Gitu. dachten misschien van na 40 jaar getrouwd kennen we elkaar. Nee, u moet blijven leren van elkaar. Iya, karena laki-laki katanya Want een man, zeggen ze, tambah tua tambah aneh. met de leeftijd wordt hij raarder. Dat is wat ze zeggen. Itu menurut buku yang saya Dat is baca. volgens de Iya. boeken die ik heb Dan gelezen. saat buku itu berkata, En hetzelfde boek zegt, wanita kalau tambah tua, de vrouw die ouder wordt, iya, tambah gak bisa dipegang buntutnya. kunnen nog moeilijker bij hun staart worden vastgepakt. Sibuk terus. Gitu. Blijf druk. Habis sibuk sama anak, habis itu sibuk sama cucu. Gitu. Eerst druk met de kinderen, daarna druk met de Sampai kleinkinderen. suaminya nggak kelihatan lagi. Gitu. Tot ze de man niet meer zien. Tapi itu keadaan yang bisa terjadi dalam rumah tangga. Dat zou kunnen gebeuren in een Tapi gezin. benar. Ya. Maar Kalau dalam Tuhan, als het in de Heer keluarga is, teratur. dan blijft het gezin geordend. Laki-laki De man adalah kepala rumah is de tangga. hoofd van het gezin. Istri De vrouw adalah penolong. is de helper. Iya. Di Indonesia saya dengar In Indonesië heb ik bahwa gehoord rumah tangga katanya dat het gezin seperti kereta api. net als een trein is. Iya. Depannya suami katanya. Voorin zit de man. Iya. Lokomotif suami. De locomotief is de man. Gitu. Iya. Terus saya tanya istrinya yang mana? En toen vroeg ik, waar is de vrouw dan? Teman-teman di Indonesia bilang En mijn vrienden in Indonesië zeiden, istrinya itu masinisnya. ja, de vrouw is de machinist. Yang nyetir katanya. Degene die gaat besturen. Alkitab ajar tidak begitu. Maar het woord van God leert ons dat dat Laki-laki niet zo kepala is. dalam rumah tangga, Want de man is de hoofd van het gezin. istri adalah penolong. En de vrouw is de helper. Dengar ya, penolong Marinsia, Helper, maar Hensja, luister goed. bukan penodong, penolong. Niet opeiser, maar helper. Iya, karena saya lihat ada beberapa istri itu bukan penolong, penodong. Gitu. Ik zie heel veel vrouwen, er zijn vrouwen die zijn niet helpers, maar opeisers. Dan itu sebenarnya banyak suami kurus-kurus. Daarom Kasihan. zijn heel veel mannen zo, echtgenoten batin, zo, ya. zo dunnetjes, omdat ze zo onder druk Tapi staan. mereka karena sudah ikut konseling, mereka akan jalan dengan Maar baik. zij zullen Iya. rechtvaardig wandelen, omdat ze ook Maar al de Hensja counseling pasti hebben jadi gevolgd. penolong, Maar gitu. Hensja zal zeker een
goede Iya, helper saya zijn. harap, gitu. Dat hoop ik. Karena dari awal saya lihat, Want vanaf het begin heb ik gezien iya, dia nolongin Michael terus. dat ze altijd Michael loopt te helpen. Saya pikir Michael ini kan umurnya sudah Ik dacht, 30-an. hè, maar Michael is toch al wat ouder, zo op ditolong-tolongin terus leeftijd, toch, ja? maar waarom heeft hij de hele tijd haar hulp nodig? Itulah tanda cinta seorang wanita. Dat is het teken van Ja. haar liefde Dia als een vrouw. suka menolong. Ze houdt ervan hem te Dan itu helpen. tidak boleh habis. En dat is iets wat niet moet stoppen. Sampai berumah tangga kapanpun. Tot het einde van jullie gezin. Dan Alkitab bilang, En het woord van God bahwa zegt laki-laki dat de man dia akan memberikan nyawanya zijn leven geeft bagi istrinya. voor zijn vrouw. Bukan cuma dompet. Niet alleen zijn portemonnee Ya, dus. banyak yang bisa kasih dompet. Heel ya veel, toh. mensen, heel veel mannen kunnen gewoon gemakkelijk hun Tapi portemonnee nyawa, geven. Maar nee, je moet je leven geven. hidupnya, Je leven, pengertiannya, je begrip, kekuatannya. je kracht. Oh, kalau ada laki kayak begini, Oh, als zulke mannen er rumah zijn, tangga pasti top. dan zullen gezinnen zeker top zijn. Tolong yang suami istri lihat Dus sebelah motor bilang, top. mannen en vrouwen kijken elkaar aan, Oh, zeggen Michael top. bilang top ya. Michael zegt Marensia top. bilang top ya. Marensia zegt top. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Ya, puji Tuhan. Prijs de Ya, Heer. Karena kita bikinnya di pinggir laut, ya beginilah Omdat keadaannya. we het langs het water doen, ja, dan gebeurt er zulke dingen. Artinya, Dat betekent, mereka berdua zij met z'n tweeën berani menghadapi badai dalam situasi apapun. durven de storm aan te gaan in wat Beri- voor beri situatie tepuk dan tangan ook. buat mereka berdua. Laten we hen een applaus geven met z'n tweeën. Haleluya. Halleluja. Dan yang kedua, En ya, ten tweede, karena mereka sudah pernah ikuti konseling yang omdat ze ada, ook al de counseling al hebben ya, gevolgd, dikatakan wordt er kalau gezegd, Tuhan kau utamakan, als jullie God seperti voornaamste Daud, plaatsen, net ya, als David dat had rumah gedaan, tanggamu terjamin. zal jullie gezin worden verzekerd. Saya percaya Ik geloof keluarga besar di sini, dat de grote familie die suami hier is, istri, man en ya, vrouw, para keluarga yang hadir, en alle ya, andere kalau familieleden, kita dibilang als wij worden ya, gezegd bahwa keluargamu dijamin, dat jullie familie verzekerd is, saya percaya kita semua dan percaya, geloof ik pasti kita senang. Ya. dat wij allemaal ervan overtuigd zijn dat we blij zullen zijn. Berapa orang kalau beli mobil Vele mensen, als ze een auto kopen, ditanya pakai jaminan enggak? wordt er gevraagd, wil je het verzekerd hebben of Dijamin niet? berapa tahun katanya. Hoeveel jaar wil je het verzekerd hebben? Apalagi rumah En tangga. helemaal een Ya, gezin. di dalam Tuhan, Want in de Heer Tuhan jamin. verzekert Hij het. Tuhan jamin De rumah tangga Heer kalian. verzekert jullie gezin. Amin. Ya, Amen. Michael dan Marensia. Michael en Ini Marensia. janji Tuhan. Dit is de belofte van God. Kau akan dijamin. Jullie zullen worden Kesehatanmu. verzekerd. Jullie Ya, gezondheid. finansialmu, Jullie financiën. hubunganmu, Jullie sungguh relatie. terjamin. Het zal zeker worden Walaupun verzekerd. hari-hari belakangan, Hoewel misschien Ja. in de einde der kau dagen dengar jullie veel hebben sekitarmu gehoord om jullie heen. ada banyak perceraian. Dat er vele echtscheidingen Tapi di dalam plaatsvinden. Tuhan, Maar in de Heer rumah tangga kita yang percaya is het gezin van de mensen die Dijamin. geloven verzekerd. tetap kokoh, Het zal sterk blijven. Dijamin. Het is tetap verzekerd. bahagia. Jullie zullen blijdschap hebben. Dijamin. Het Ya. zal verzekerd worden. Bagaimana kalau bilang sebelahmu jemaat Tuhan atau Misschien kunnen we keluarga dat tegen elkaar bilang anders zeggen. Tuhan jamin. De Heer verzekert Mari dat. sama-sama bilang Zeg Tuhan dat tegen je naaste. jamin. Zeg, de Halleluja. Heer verzekert dat. Amin. Amen. Kita beri tepuk tangan buat Tuhan Geef yang een applaus menjamin voor onze kita. God die ons verzekert. Halleluja. Halleluja. Yes. Bahkan dibilang di En sini zelfs staat er hier, sebab keselamatan want de redding, dan kesukaan want hel en welbehagen, Tuhan yang menumbuhkan. God is degene die dat Ya, uitspruit. betapa indahnya Dus hoe mooi is kalau het ada keselamatan dalam als er rumah redding tangga. is in jullie gezin. Seringkali dalam menjalani rumah tangga, Vaak Ja. wanneer mensen gezin bewandelen, kita udah tahu semua. we hebben al veel van Tantangannya gehoord, banyak. dat er vele problemen zijn, Kadang-kadang uitdagingen. mendadak ada kecelakaan. Misschien Ja. zijn op het nippertje opeens gebeuren er problemen, Problem tiba-tiba datang di depan. ongelukken. Tapi Alkitab bilang, Maar het woord van God Tuhan zegt, tumbuhkan keselamatan. God spruit uit de Dan redding. khususnya buat kalian En het berdua. bijzonder voor jullie twee. Yang terakhir, En als laatst, Tuhan dikatakan God staat er. menumbuhkan kesukaan. spruit uit welbehagen. Yes, amin. Amen. Amin. Ya toh? Amin. Sebelum kita berdoa nanti ya Voordat toh, we zo gaan bidden. anginnya tambah kencang ya. Blijft toh? de wind harder Jadi, gaan. Tuhan akan tumbuhkan De kesukaan. Heere Ya. spruit uit welbehagen. Yes, Of halleluja. blijdschap. Bukan uang yang numbuhkan kesukaan, Niet geld. bukan wajah. Niet Ya. uiterlijk. Karena Alkitab bilang, Want het woord van God wajah zegt, manusia de ya, gezicht van de mens itu sementara. is alleen voor even. Iya, walaupun disuntik terus sampai Hoewel berapa we tahun. blijven spuiten tot hoeveel jaren dan ook. Buat sampai megah, ya toh. Totdat ze het helemaal Maar- strak trekken. Umur nggak bisa disangkal. Maar leeftijd kunnen we niet Ja. ontkennen. Laki-laki, pria-pria, Mannen, kau boleh fitness. jullie kunnen fitnessen. Ya boleh.
Dat Makan mag. sehat itu harus. Gezond eten, Ja. dat is belangrijk. Dat moet. Tapi yang menumbuhkan Maar kesukaan wat welbehagen uitspruit, bukan machomu, is niet je machoheid. tapi Tuhan yang tumbuhkan Maar kesukaan. God, die spreidt dat uit. Tuhan tumbuhkan kesukaan buat kita yang God percaya. spreidt dat uit voor een ieder die gelooft. Amin. Amen. Saya percaya En ik geloof kalau mereka berdua dat als zij met z'n tweeën merindukan berkat Tuhan, verlangen om voor de zekerheid van God. bagaimana kita semua yang hadir, En wij ook allen. ayo kita sama-sama minta berkat Laten Tuhan. we samen vragen voor de zegen Amin, van God. Sagu. Amen. Biar broeders berkat en Tuhan zusters. atas mereka Dat de zegen van God dan over hen berkat zal Tuhan atas zijn. kita En semuanya. de zegen van God over een ieder zal zijn. Mari kita tundukkan kepala kita Laten we berdoa. onze hoofden buigen, laten we gaan bidden. Yes. Mari kita tundukkan kepala. Laten we onze hoofden buigen. Tuhan Yesus, Heer Jezus, terima kasih dank u wel untuk sore ini. voor deze Kau namiddag. ada di tengah kami. U bent te midden van Kau yang ons. membuktikan U heeft bahwa bewezen Engkau menjamin rumah tangga dat ini. u dit gezin verzekert. Menjamin keselamatannya. U verzekert hun redding. Menjamin U kesukaannya. verzekert hun welbehagen of Karena blijdschap. Engkau Tuhan yang mengatur. Omdat u een God bent die alles Dan ordert. khususnya En in het bijzonder untuk keluarga-keluarga yang hadir. voor de families die aanwezig Suami zijn. istri yang hadir. Echtparen die er zijn. Berkati mereka. Zegen hen. Bagaimana kalau Bapak Ibu yang hadir, En Bapak Ibu yang hadir, boleh bergandengan tangan. misschien wil ik u vragen, alle echtparen die er zijn, om elkaars handen vast te houden. Dan semua saudara, mari kita berdoa. En laten we met z'n allen Di bidden. dalam nama In de naam Yesus, van Jezus. berkat rumah tangga De zegen van gezin turun atas kami zal semuanya. neerdalen over een ieder van ons. Bagi mereka Tuhan En voor hen, yang Heer, belum percaya die kepada, nog niet geloven in u. biarlah Tuhan Yesus Laat de Heer Jezus turun dan nyatakan anugerah-Mu. neerdalen en u genadelijk doet Berkati blijken. kami semua. Zegen ons allen. Dan kami mau berharap terus En we kepadamu. willen blijven hopen op u. Dan di dalam nama En in de Yesus, naam van Jezus kami mengucap syukur. zeggen we dank. Teguhkan kami dengan firman. Bevestig ons met uw woord. Tuhan sertai terus Heer, wees met hen. prosesi ini sampai selesai. Wees met deze processie tot het einde. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. En amin. En amen. Selanjutnya, Vervolgens, saya harap tadi translate-nya cukup baik. ik hoop dat de vertaling voor zover goed was. Khususnya mereka-mereka yang mengerti bahasa Belanda. In het bijzonder voor iedereen die Nederlands spreekt. Puji Tuhan. Iya. Michael, yang biasa kita panggil Michael, yang namanya sebenarnya Stephen Michael Handoyo, berjanjilah di hadapan Tuhan dan katakan ya kalau itu ya dan katakan tidak kalau itu tidak. Apakah engkau percaya Geloof jij bahwa Tuhan Yesus dat de Heer Jezus telah mempertemukan kalian jullie hebben laten ontmoeten dan kamu akan menerima Mahersia, en je Mahensia Mahensia sebagai istrimu di dalam Tuhan, als jouw vrouw in de Heer wil accepteren? baik dalam masa sekarang Nu atau masa yang akan datang, of in de toekomstige tijd? baik waktu sehat In gezonde atau tijden waktu lemah. of in zwakke tijden? Iya. Apa jawabmu? Wat is jouw antwoord? Ja. Ya, mari kita beri tepuk tangan dulu buat jawaban ini. Voor dit antwoord. Iya. Selanjutnya, En nu Iya. verder? Mahensia. Iya. Mahensia Kristi Karim. Christy Karim, Apakah engkau percaya geloof jij bahwa Tuhan Yesus dat Kristus, de Heer Jezus Christus, Tuhan yang mengasihimu, de God die van je houdt, telah mempertemukan jou heeft laten ontmoeten iya, Michael Handoyo met Michael Handoyo, menjadi suamimu di dalam om Tuhan, jouw man te worden in de Heer, dan kau mengasihi dia en dat je van hem houdt, mulai sekarang vanaf nu dan masa yang akan sampai masa yang akan datang, tot in de toekomstige tijden, baik dalam waktu sehat in gezonde tijden ataupun kurang sehat. en zelfs in de zwakke tijden. Apakah jawabmu? Wat is jouw antwoord? Ja. Jawabnya ya. Beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Een applaus voor geven. Ini memang perlu yang formalitas We hebben dit formeel nodig untuk kita dengar sama-sama. om alles te horen. Selanjutnya, Verder mereka akan berjanji dari hati mereka. zullen ze een belofte geven. Maar en? Mijn schatje? Sayangku? Not a day goes by that I am not grateful God brought us together. It hasn't been that long since we first started chatting in November 2018, and already I can't imagine my life without you. I love everything about you.
your smile, your sparkling eyes, even your little birthmark on the left side of your nose. But most of all, I fell in love with who you are. You are kind, full of love, and have a big heart for others. You are always ready to help and show God's love wherever you go. From the beginning, I knew that you are the one I want to spend the rest of my life with. I promise I will protect you, love you, give you my all. I will be there for you when the going gets rough, and promise to support you when you want to spread your wings to do whatever God wants you to do. Let this be the start of our adventure together. Only God knows the future, but I am ready to conquer the world with you, to go explore, maybe get 2 or, 3 kids. I don't know. So let's enjoy the ride, whether in sickness or in health, for poorer or for richer. Whatever may come on our path, let us be one until death do us part. I love you with all my heart, all my soul and all my mind. Sayangku, mijn schatje, you are the only one for me. I'm so ready for you to be my wife. Ik hou van jou. Mike, I'm so thankful God brought us together. From Belgium to Indonesia, it was impossible if it's not God. I'm thankful God gave me you. God answered my prayer exceedingly abundantly above all that I've prayed for. I'm thankful that you are a man after God's heart. Your humbleness, your sweet heart, your patience, and everything in you just lead me to always fall on my knees and thanking God. And I believe you will be great husband, even greatest daddy for our kids later. Yes. So here I am now in front of God and the congregation. Here's my vow to you. I'm Marhensha Christy Karim. I take you, Stephen Michael Handoyo, to be my husband, to have and to hold from this day forward. For better, for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, as long as we both shall live. I really will love you wherever it takes, however hard it gets, and whatever happens, cherish you and submit myself unto you in all things. Accompany you as the leader, and I will live unto you after God. And Yes. I promise to tell you every day how much I love you and remain by your side all the days of our lives. I will always be the biggest fan in your corner, and I choose you forever. Let's grow together, travel the world together, live in extraordinary faith in God, enjoy all the blessings together, and God always be the center of our life. Amin. Itulah janji mereka berdua.